prepare you to appreciate marriage. Espero que esta conferencia pueda ayudarte y prepararte para que cuando estés casado lo puedas apreciar. Even though the Lord may have you single. Aunque el Señor ahorita te tenga soltero. Singleness is a gift that the Lord has given. Y en realidad la soltería es un don que Dios ha dado, es un regalo de Dios. But so is marriage. Pero de la misma forma el matrimonio así es. So my prayer is going to be that God will use this time Así que mi oración en esta mañana es que Dios use este tiempo to give you a vision for marriage, para que tú puedas tener una visión sobre el matrimonio, for you to treasure the marriage that you're in, para que el matrimonio en el que tú estás pueda ser algo hermoso para ti and to prepare some of you for marriage, y para preparar a algunos para matrimonio, and for some of you to defend marriage otros para que defiendan sus matrimonios in your churches y aún en las iglesias and in your society. y en esta sociedad. Let's pray. Vamos a orar. Heavenly Father, as we come before you, gathering our minds and hearts to look at this issue of marriage, Señor, mientras venimos, nos acercamos a este tiempo en el cual podemos pensar sobre el matrimonio. I pray that you will show us the glory of your gospel, Oro, Señor, que principalmente nos muestres la gloria del Evangelio, that we will understand more deeply your love for us, que podamos entender de una forma más profunda el grande amor que tú tienes por nosotros and that you will help us to be excited y que nos animes, to love all of those that you have brought into our lives. que nos animes a amar a todos aquellos que han venido a nuestras vidas o se han acercado a nosotros. That we will not only love each other within the institution of marriage, Que no solamente haya amor en la institución del matrimonio, but catch a glimpse of how you want us to love like you love. sino que también podamos tener una mirada de cómo tú quieres que amemos y amar como tú amas. Transform our hearts and renew our minds today. Transforma nuestros corazones, renueva nuestras mentes este día. In Jesus' name. En Jesús oramos. Okay, so today the message is, I've entitled this whole talk or time together, this conference called To Love and to Cherish. Entonces, esta mañana vamos a estar hablando todo este tiempo que vamos a estar platicando. El tema es amarnos y apreciarnos. And building a Christ-centered marriage. Cómo construir un matrimonio cristocéntrico. To love Amar and to cherish. y apreciarnos. So first of all, before we get too far in this, I want to look at the marriage institution and the vows that many of you took. Y entonces, quizás antes de comenzar a explicar todo el tema, me gustaría que pudiésemos hablar un poco sobre la institución del matrimonio y que pienses en los votos que tú hiciste. So you can turn in your Bibles to Genesis chapter 1. Así que busca en tu Biblia Génesis 1 And I'll be looking at verses 26 and 27. Vamos a comenzar desde el versículo 26, versículo 27. Okay, so let me go ahead and read this to you. Then God said, "Let us make man in our image according to our likeness." Entonces el pasaje dice de la siguiente manera: entonces dijo Dios, hagamos al hombre a nuestra imagen, conforme a nuestra semejanza. So after creating the whole world, the universe, Y entonces luego de crear el mundo, de crear el universo and everything in it, y todas las cosas que existen en él, God then took upon himself to the venture y entonces Dios tomó la decisión o la aventura to make man in his image. de diseñar al hombre según su imagen. God is the invisible God, Obviamente Dios es invisible,
And so God's purpose was to make a physical representation of himself. Pero el propósito de Dios en la creación del hombre es dejar una imagen visible de sí mismo. The invisible God wanted to become visible, El Dios invisible se quiso hacer visible. and he did so by making man and in his image, to bear his image. Y lo hizo haciendo al hombre a su imagen y semejanza, y en esta forma el hombre porta la semejanza de Dios. So that the invisible God could be seen manifest in humanity. Así el Dios invisible podía ser manifestado y reflejado a través de la humanidad. Man is not a God, El hombre no es Dios, but he is to image the invisible God. pero está supuesto a ser una imagen del Dios invisible. So that's the enterprise that God started out with. Y eso es la empresa o la idea con la cual el Señor comenzó todo. So then he goes on to say, let them rule over the fish of the sea, over the birds of the sky, over the cattle, and over the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Y entonces el Señor luego dice que señoree los peces del mar, en las aves del cielo, en las bestias, en toda la tierra y en todo animal que se arrastra sobre la tierra. Man is to have dominion El hombre está diseñado para ejercer dominio over the earth. sobre toda la tierra, As the image bearer of God who has dominion over everything, como aquel que es imagen de Dios y aquel Dios que tiene dominio sobre todas las cosas. man must too have dominion over creation. De esa misma forma, el hombre debe de ejercer el dominio sobre la creación, Because God has dominion, porque Dios tiene el dominio and man is to be a reflection of God's image. y el hombre es un reflejo de la imagen de Dios. Man too must be given dominion. El hombre también debe de recibir dominio. He cannot reflect the image of God unless he has dominion. Él no puede reflejar la forma de Dios o la imagen de Dios a menos que él ejerza algún tipo de dominio. And this dominion is over every part of his created world. Y ese dominio está sobre todas las partes del mundo que él ha creado. So that's where it begins. God wants to make man in his image, Y ahí es donde vamos a comenzar. Dios hizo al hombre a su imagen to exercise dominion. para ejercer dominio. And then we read in verse 27, Y God, luego- God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Y luego podemos leer en el versículo 27, y creó Dios al hombre, a su imagen de Dios lo creó, varón y hembra los creó. Male and female he created them. Varón y hembra los creó. Let me put this. I'm sorry. Perdón, hermano. Male and female, Varón y hembra, two genders. dos géneros. God's mind, Dos géneros en la mente de Dios. God's wisdom, La sabiduría de Dios, God's distinction. la distinción de Dios. No more. No hay más, hermanos. Two genders. Solamente dos géneros. Male and female, Varón y hembra. each bearing the image of God. El varón y hembra, ambos son portadores y reflejan la imagen de Dios. Man is male and female created in God's image. El hombre, como la raza humana, es el portador de la imagen de Dios. Okay, and so what does God do? He first of all, if you remember in Genesis chapter 2, Ok, entonces, ¿qué es lo que Dios hace? Si tú recuerdas en Génesis capítulo 2, so in chapter 2 it goes into more instruction or more explanation of how he created male and female. Dios, acá en este pasaje lo que encontramos es una explicación más amplia de cómo Dios hizo entonces o cómo Él creó al varón y a la hembra. So after he creates everything, he takes a pile of clay.
Después de que Él crea todas las cosas, Él toma un poco de barro and he makes the man y hace al hombre from the dust of the earth. del polvo de la tierra. And then there's a problem. Y entonces hay un problema. Something is not good. Hay algo que no está bien ahí. And what does God say? Y entonces Dios dice, In verse 18 of chapter 2, en el versículo 18, si tú lo puedes ver ahí en el capítulo 2, then the Lord God said, It is not good for the man to be alone. Dios, y dijo Jehová Dios, no es bueno que el hombre esté solo. Now let's stop there and think about this for a moment. Entonces vamos a detenernos acá y queremos pensar en qué significa esto. Adam had everything a man could ever want, Adán tenía todo lo que un hombre siempre ha deseado, or so it seems. o así parecía. He has paradise. Tenía un paraíso, He has real estate. tenía propiedades o tierras, As beautiful as this valley here around us. así como este valle hermoso que tenemos a nuestro alrededor. Men love real estate. Y los hombres aman las propiedades. He had control. Él podía controlar todo. He had dominion over all of that. Tenía el dominio total. He had a garden that actually worked. Tenía un jardín que en realidad funcionaba. I love to garden, A mí me encanta la jardinería, but I'm not very good at it. pero no soy bueno. But I love the idea of growing things. Pero me encanta la idea de poder hacer crecer cosas. But between the weeds and the insects and the gophers, Pero las malezas, los insectos y los animales rastreros it can get very frustrating. se vuelve muy frustrante. My therapeutic garden Tengo un jardín terapéutico, can become a battle zone. se convierte en una zona de guerra, una zona de batalla. But Adam had a garden that actually worked. Pero Adán tenía un lugar que en realidad sí funcionaba. It was very beautiful and very productive. Era hermoso, era muy productivo, God, to the point that God would say, This is good. al punto que Dios mismo dijo, esto es bueno. Adam had it all, Adán tenía todo, but something was missing. pero siempre había algo que faltaba. He possessed paradise, Él poseía el paraíso, but he had no one to share it with. pero no tenía nadie con quien compartirlo. And so God is going to create the woman. Y entonces lo que Dios decidió es crear a una mujer. I can remember I had this client, I engineered for 20 years, Yo he sido ingeniero por más de 20 años and I had a client that liked, that was a very, he liked to stay in the best hotels. tenía un cliente que le encantaba quedarse en los mejores hoteles And eat the finest food. y solo comía la mejor comida. Our projects were very political Los proyectos eran muy politizados, and very big, eran muy grandes and there was lots of money in them. y había un montón de dinero ahí. And he liked to go and stay in the best places. Y le encantaba quedarse en los mejores lugares. And so I would go with him Y entonces yo iba con él because of the projects. por los proyectos. And I can remember eating in some of the very best restaurants on the highest floors in the United States. Y me recuerdo estar en los restaurantes más finos, en los pisos más altos allá en Estados Unidos. And I can remember feeling, Pero yo estaba ahí pensando y decía, ya, y entonces, ¿y esto qué? I would say to myself, I wish my wife were here. Y yo decía, ojalá mi esposa estuviera conmigo. Then I would have fun. Y entonces esto fuera divertido. But here's this old man here with my client, Pero está aquí un señor con mi cliente. so it's no fun. No es divertido. I can remember staying in a very nice resort one time.
Recuerdo que una vez estuve en un hotel, en un resort muy bueno, We were there for several days. bastante tiempo, bastantes días. And when I came into my room, there was this very, very big basket of all kinds of good things. Y cuando yo entré a mi dormitorio, había una canasta llena y muy grande de las mejores cosas. It was the biggest I think I've ever seen. Creo que nunca había visto una canasta tan grande. And it was just me in the room. Y solo estaba yo en ese dormitorio. There, day after day, I would come into the room. Y día tras día yo venía, entraba al cuarto The fruit looked a little more wilted. y cada vez la fruta se miraba más arruinada. I never touched anything. Nunca toqué absolutamente nada. And I can remember thinking, I wish my wife were here. Y yo decía, ojalá mi esposa estuviera aquí. Then this would be fun. Entonces esto sería divertido. Well, this is the situation when God first created man. Y esto es exactamente la situación que pasaba cuando el Señor creó al hombre. And so he creates a woman. Y entonces el Señor crea una mujer. I mean, Adam is missing something here. Y claramente a Adán le hace falta algo aquí. Now, notice what God didn't make. Ahora, note usted que Dios hubo algo que no hizo. I'll tell you what Adam's problem is. Yo le digo cuál es el problema de Adán, hermano. He needs 4 football buddies Necesita 4 compañeros para jugar fútbol who will drink beer with him. que se van a tomar las cervezas con él. Then paradise will be complete. Y entonces el paraíso sería ahí. No, he doesn't do that. No, eso no es lo que Dios hizo. He creates the woman. Creó a la mujer. And that is going to complete what even paradise left lacking. Y eso es lo que iba a completar lo que no estaba en el paraíso. Men, there is such a beauty in marriage that I don't think we even begin to understand. Queridos hermanos, el matrimonio tiene una belleza que probablemente no entendemos. You can possess the whole world and be lonely in it. Y tú puedes ser dueño de absolutamente todo en este mundo, pero puedes estar solo. I see so many men going after so many different things. Y yo veo hombres corriendo detrás de tantas cosas, But that which is really good is right there with your wife. pero aquello y lo único que tú necesitas está justo a tu lado, a la par de tu esposa. Likewise, I see many women going in different directions. Y igual veo mujeres corriendo por todos lados. There is so much that God has for you in your marriage. Y el Señor tiene tanto para ti adentro del vínculo de tu matrimonio. So I hope you will leave here with a high view of marriage today. Así que espero que cuando tú te vayas ahora, tu mente con respecto al matrimonio sea muy alta o tengas una alta visión del matrimonio. Well, let's talk a little bit about what he did. Entonces, hablemos un poquito de qué fue lo que hizo. So, does God go out and find another lump of clay? Ahora mi pregunta es, ¿acaso Dios sale y se encuentra otro poco de lodo ahí, de barro? To make the woman? Y dice, voy a hacer a la mujer acá. No, what does he do? No hizo eso. ¿Qué fue lo que hizo, hermano? He takes a what? ¿Qué sacó el Señor? He takes a rib. And he takes the rib. Saca la costilla And he makes a woman. y hizo a la mujer de la costilla. I don't know how, No sé cómo lo logró, pero lo hizo. but that's what he did. Pero eso es lo que Dios obró. Why is it important that God took a rib and not a separate piece of clay? ¿Por qué es importante el hecho de que Dios haya tomado una costilla específicamente y no haya agarrado un poco de lodo o de barro? Why? ¿Por qué, hermano? What do you think? He took the rib from the same lump of clay. Del mismo poco de barro del cual había hecho el hombre, él sacó una costilla. Instead of taking a different substance, En vez de agarrar otra sustancia, he made the woman out of the same lump of clay. del mismo poco de barro de donde hizo el hombre, hizo a la mujer. If he had taken a different substance,
si él hubiera agarrado otro elemento, there might be the question which substance is greater and which one is inferior. quizás estaríamos ahora preguntándonos cuál de los dos era mejor o cuál es inferior. But he brings this woman out of the man. Pero lo que hace es que saca a la mujer del hombre. So it's like he has a lump of clay, he takes a little bit of that clay, Entonces lo que él es que tiene un poco de barro, toma de ese barro, he fashions the woman, hace a la mujer, he brings the woman back to the man. trae de regreso a la mujer al hombre. It's more of a reunion Eso es una reunión of that clay, de ese barro en particular, a unity, en una unidad, one material. un solo material. And from that lump of clay Y de ese poco de barro comes the whole human race. sale toda la raza humana. You and I are connected to that. Tú y yo estamos conectados en esa forma, ¿no? Let me say it like this about my garden. Ahora, déjame decirlo en esta forma de mi jardín. It's an amazing thing. You can take a seed. Por ejemplo, en mi jardín es algo hermoso. Tú puedes tomar una semilla. I love papayas. Me encanta la papaya. A little seed. Una semillita, You put that seed in the ground lo pones en la tierra and it grows y crece and it can create these huge fruits, huge trees. y hace estos grandes árboles, estos grandes frutos. Where does all that matter come from? ¿De dónde sale toda esa materia extra? There's just a little seed Solo es una semillita and you put it on the scale. y lo pones ahí en un ovito. Where does it come? And then you take the tree and if you put the tree and all the fruit on the scale, Y luego si tú agarrases el árbol y pusieses todos los frutos y los pusieses en una báscula, you have a lot more material, don't you? hay mucho más material ahí. Where did all that material come from? ¿De dónde salió todo ese material? From the dust of the earth. Del polvo de la tierra. That seed took the dust of the earth, Esa semilla tomó del polvo de la tierra and with the energy from the sun y con la energía del sol and the transport of water, y a través del movimiento del agua, can take something little and turn it into something big. agarró algo pequeño y lo convirtió en algo grande. All of us have descended from that same lump of clay. Todos nosotros, hermanos, descendemos de ese poco de barro. Humanity is a unity. La humanidad es una unidad. So then he takes this woman and brings the woman to man. Y entonces luego él saca a esta mujer y trae a la mujer hacia el hombre. And in Genesis 2, verses 23 and 24, Entonces en el capítulo 2, versículo 23 y 24, the man said, "This is now bone of my bones, flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man." entonces dijo Adán, esto es ahora hueso de mis huesos, carne de mi carne, que será llamada varona porque del varón fue tomada. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Es esta la razón por la cual dejará el hombre a su padre y a su madre y se unirán a su mujer y serán una sola carne. Adam needed a helper. Adán necesitaba una ayuda. God had given him everything in paradise, El Señor ya le había dado todo en el paraíso, but who would take care of the man? pero ¿quién se iba a ocupar de este hombre? Who would help the man take care of his, fulfill what God has called him to do? ¿Quién iba a ayudar a este hombre a cumplir todas las responsabilidades que Dios ha delegado sobre él? Adam couldn't do it, Adán no podía hacerlo. and so God gave him a helper. Entonces Dios le dio una ayuda. And they would co-reign together Y ellos iban a correinar juntamente and exercise dominion over God's. y ejercer el dominio sobre la tierra que Dios hizo. And they shall become one flesh. Y ellos entonces iban a ser una sola carne. They are to become one flesh, one spirit, Están supuestos a ser una carne, un espíritu, but also one flesh.
una carne. That is God's design for sexual union. Eso es lo que el Señor diseñó para la unión sexual, But it even goes beyond that. pero aún va más lejos que eso. You can see the oneness of the flesh in the children. Puedes ver la unidad de la carne en tus hijos. We have 6 children, Nosotros tenemos 6 niños, 2 boys and 4 girls. 2 varones y 4 niñas. They are one flesh. Ellos son de un solo, And they look a little bit like me. son de una sola carne y se parecen un poquito a mí. Poor kids. Pobrecito. And they look a little bit like their mother. Y se parecen un poquito más a su mamá. And they shall become one flesh. Y ellos van a ser una sola carne. It's a very profound thought how God has organized humanity. Es un pensamiento muy profundo entender cómo Dios ha organizado la humanidad. But that's how God ordained marriage. Pero en esta forma Dios ordenó el matrimonio. And through this union, Y a través de esta unión, and out of this union would come every good blessing upon humanity. y a través de esta unión y de esta unión ha de salir toda aquella buena bendición para esta humanidad. And Jesus affirmed this marriage in Matthew chapter 19 and verse 3 through 6. En Mateo capítulo 19, versículo del 3 al versículo 6, nuestro Señor Jesucristo afirma lo bueno de esta unión. Some Pharisees came to Jesus, testing him, "Is it lawful for a man to divorce his wife for any reason at all?" Entonces vinieron a él los fariseos tentándole, diciéndole, ¿es lícito al hombre repudiar a su mujer por cualquier causa? And he answered and said, "Have you not read that he who created them from the beginning made them male and female? Y él le respondió y les dijo, ¿no habéis leído que el que los hizo al principio, varón y hembra los hizo? And for this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, the two shall become one flesh." Y por esto el hombre dejará a su padre y a su madre, se unirá a su mujer y los dos serán una sola carne. So they are no longer two, but one flesh. What therefore God has joined together, let no man separate. Así que ya no son más dos, sino una sola carne, por tanto lo que Dios juntó no lo separe el hombre. So that was marriage as God ordained it, Ese es lo que Dios ha ordenado para el matrimonio. and that is marriage how Jesus affirmed it. Y Jesús afirmó el matrimonio en esta misma forma. To adopt any other view of marriage is to discredit God's creation and not follow Christ. Adoptar cualquier tipo de matrimonio que no sea esto es desacreditar lo que Dios ha hecho y rechazar la visión de Jesús sobre el matrimonio. When he said male and female, he denied homosexual union. Cuando el Señor dice varón y hembra, automáticamente está negando y cancelando las uniones homosexuales. When he said they too, he forbid polygamy. Cuando Él dice ellos dos, Él está prohibiendo los matrimonios múltiples o tener poligamia. Only two. Solo son dos. And when he said they shall become one flesh, Y cuando dice van a ser una sola carne, he forbid the divorce. Él está prohibiendo el divorcio. That's marriage as God designed it. Ese es el diseño de Dios para el matrimonio. And only a crime breaks up that union. Solamente un crimen puede romper esa unión. So, let's talk about marriage. Así que ahora hablemos del matrimonio. Let's talk about the wedding vows. Hablemos de nuestros votos matrimoniales. How many of you remember your wedding vows? ¿Cuántos de ustedes acá se acuerdan de sus votos matrimoniales, hermano? Good. I think your wedding vows need to be put up on your wall. Creo que deberían de ponerlos en un póster ahí en la pared, hermano. You vowed something. Ustedes se comprometieron a algo. I'm surprised at how many people don't even read their wedding vows until their wedding day. Estoy impresionado de cuántas gentes no tienen hechos y ni siquiera han leído sus votos hasta el mismo día que se están casando. Me included.
Y yo también fui uno de esos. I don't think we saw our wedding vows until our wedding day. Yo no recuerdo con mi esposa que hayamos visto los votos hasta el mismo día que nos casamos. And the preacher just gets up there and says, repeat after me. Y entonces el predicador se paró y dice, por favor repitan conmigo. And I made this humongous vow before God Y yo hice este gran voto delante del Señor. that I never even thought about. Y ni siquiera lo pensé, hermano. And maybe that's some of you as well. Y quizás así te pasó a ti también. I have the privilege of marrying many people. He tenido hasta ahora el privilegio de casar a muchas personas. My favorite part is spending about 4 or 5 months helping them get ready for marriage. Y la parte que yo más disfruto del matrimonio son unos 5 o 4 meses antes del matrimonio, a donde les ayudo a prepararse para su matrimonio. And the first thing we talk about are wedding vows. Y lo primero que discutimos en estas reuniones son los votos matrimoniales. And so if you took a wedding vow, it probably sounds something like what I'm about to read you. Así que si tú hiciste votos matrimoniales, pueda que suenen algo similar a lo que ahora yo te digo. These are traditional wedding vows that are spoken in the West quite frequently, very, very traditional. Esto es muy común, estos votos son muy comunes en el oeste, son muy tradicionales. So it goes something like this. I'll repeat my well. I, Thomas Baber, take you, Nancy Whitehead, to be my wedded wife and husband. Así No. que Wife. es algo así como que dice, yo, Thomas, te tomo a ti, Nancy, pelo claro, para que seas mi esposa o esposo, bueno, esposa. And she said something like, I, Nancy Baber, take you, Thomas Baber, to be my husband. Y entonces ella luego viene y dice algo como, yo, Nancy Baber, te tomo a ti, Thomas Baber, para ser tu esposo y tú seas mi esposo. And then we made a lot of other nice things. Y después uno dice un montón de cosas bonitas. To have and to hold. Para tenerte, para sostenerte, From this day forward, a partir de este día en delante, for better or for worse, para bien o para mal, for richer or for poorer, para riqueza, para pobreza, in sickness and in health. para salud o enfermedad. Does that sound familiar? ¿Le suena, hermano? And then there's this one, to love and to cherish. Y todos terminan diciendo para amarte y apreciarte Until death do us part. hasta que la muerte nos separe. I vow to love you and cherish you until death do us part. En otras palabras, yo estoy diciendo, yo hago mi voto de amarte y apreciarte hasta que la muerte nos separe. That's the heart of the vow that you made before God. Ese es el corazón del voto al cual tú te comprometiste delante de Dios. To love your spouse Amar a tu esposa, and to cherish your spouse. amar y apreciar a tu esposa. And it's the most significant vow you have probably ever taken in your life. Y probablemente este sea el voto más significativo que has hecho a través de toda tu vida. This vow was made in front of parents, Te comprometiste en frente de padres, brothers and sisters, hermanos, hermanas, friends, habían amigos, maybe many of you in the church. quizás habían un montón de hermanos de la iglesia, You probably have never made a more significant vow in your life. quizás nunca hiciste un voto tan significativo en tu vida. Now let me tell you a little bit about God for just a moment Ahora déjame por un momento hablarte un poco de Dios and how He feels about vows. y cómo Dios toma los votos o cómo se siente al respecto de los votos. In Deuteronomy 23:21, and you may want to write this down. Por favor, escribe esto o anótalo, hermano. Deuteronomio 23:21. Deuteronomy 23:21. When you make a vow to the Lord your God, Deuteronomio 23:21 dice de la siguiente forma: cuando tomes o hagas voto delante de Jehová tu Dios, you shall not delay to pay it. no te tardes en pagarlo. When you make a vow to the Lord, Cuando haces un voto al Señor, don't delay at all in paying it.
no te tardes en absolutamente nada en pagarlo. When you make a vow to God, you get busy paying it. Cuando tú te comprometas o hagas un voto con el Señor, por favor, ocúpate en pagar este voto. Because listen to what God goes on to say. Porque escucha lo que Dios tiene que decir. For it would be sin in you, and the Lord your God will surely require it of you. Porque ciertamente se lo demandará Jehová tu Dios de ti y será pecado en ti. The one who delays honoring his or her vow is in sin. En otras palabras, aquel que se demora en cumplir el voto que ha hecho delante de Dios está bajo pecado. Sometimes we think, okay, I made this vow, Y uno dice, bueno, yo hice este voto and I'm going to just go on. y vamos a ver qué onda aquí. God's like, you get busy paying off that vow. Y entonces el Señor te responde, por favor, ocúpate en cumplirme ese voto. But then he says it again. Pero luego Él viene y lo dice una vez más. Listen to Ecclesiastes 5, verses 4 and 5. Eclesiastés 5 en el versículo 4 y versículo 5. When you make a vow to God, Cuando a Dios haces un voto, una promesa, do not be late in paying it, no te tardes nada en pagarlo, cumplirlo. for he takes no delight in fools. Porque el Señor no toma, no se complace en los insensatos. Pay what you vow. Cumple lo que has prometido. It is better that you should not vow than you should vow and not pay. Así que mejor es que no prometas y que no prometas y no cumplas. The one who is late in honoring his or her vow is a fool. Aquel que tarda en cumplir sus votos es un necio. That's what the Bible says, Hermano, eso es lo que la palabra enseña. not what I say. No es lo que yo me estoy inventando. God is very serious about our wedding vows. El Señor toma muy seriamente nuestros votos. Don't you dare be slow in paying it off. Por favor, no se atreva en volverse perezoso y lento en pagar estos votos. And you may say, my spouse is hard to love. Y usted entonces va a venir y va a decir, ¿sabes qué? Mi esposo, mi esposa son muy difíciles de amar. It doesn't enter into the equation. Y lo siento, hermano, pero eso no es parte de la ecuación ahí. So you made a vow to love somebody who's difficult to love. Así que lo único que hiciste es hacer un voto de amar a alguien que es difícil de amar. Pay what you vowed. Por favor, paga tu voto. This is about you and your relationship with God, Esto tiene que ver más con tu relación con Dios. more than it is about you and your relationship with your spouse. No se trata tanto de tu relación que tienes con tu esposa. The godly and wise spouse is diligent to honor his or her vow. Así que el cónyuge o el esposo que es piadoso y que es sabio es o será diligente en pagar sus votos. Be diligent to love and to cherish your spouse. Sé diligente en cómo amas y cómo cuidas a tu esposa. But here's the challenge to love and cherish one another. Y entonces acá es donde comienza el reto de amarnos los unos a los otros. And that's a love of self. Y es porque hay amor por nosotros mismos. When you get married, you're going to bring in either the Spirit of God, Spirit of Christ in your marriage, or you're going to bring in the spirit of self. Y así que lo que va a pasar es que cuando tú te casas o cuando te casas, traes o el espíritu de Dios a tu matrimonio o metes tu espíritu propio. But the love of self is your challenge to love and cherish your spouse. Pero cuando tú te amas demasiado a ti mismo, vuelve un reto amar a tu esposo. That's going to be your greatest challenge in life, Y ese va a ser un reto para toda tu vida. is loving yourself. Es amarte a ti mismo. And loving self more than God, Amarse a uno mismo más que a Dios, and loving self more than your spouse. o aún amarte a ti mismo más que lo que amas a tu cónyuge.
And so a healthy marriage overcomes the challenge to love and to cherish your spouse. Así que un matrimonio saludable va a superar estos desafíos y va a amar y apreciar a su cónyuge. A healthy marriage learns to love. Un matrimonio saludable es aquel que está aprendiendo a amar. Learns to love their spouse rather than loving himself. Aprende primero a amar a su cónyuge antes que amarse más a sí mismo. And so that is what the goals for this retreat are about. Así que esta es una de las metas de esta reunión, de este pequeño retiro que tenemos. I want to help you all honor your marriage vows. Quiero que usted salga de acá y mi enfoque es ayudarle a que pueda cumplir esos votos matrimoniales. I want you to leave here diligent in loving one another. Quiero que usted salga de acá en una forma diligente, amándose los unos a los otros. I want you to stop putting off loving your spouse. Quiero que deje a un lado y ya deje de estar no amando a su esposo o a su esposa. I want you to get busy in paying off the vow you made. Quiero que tome la responsabilidad y se ocupe en pagar los votos que le hizo al Señor. And be diligent to love one another in every moment of every day that God gives you together. Y quiero que sea diligente en todo momento, en toda hora de esta vida, en cumplir esos votos en la vida que el Señor le ha dado. I want you to leave here running to love your spouse Quiero que salga corriendo de acá y vaya y ame a su compañero, as a reflection of your relationship with God. como un reflejo de la relación que tú debes de tener con el Señor. And when you all learn to love one another like that, Y cuando usted aprenda a amarse en esa forma, it preaches. eso simplemente predica. Your kids see it. Porque tus hijos lo van a ver, Your church will see it. tu iglesia lo va a ver, And the world around you will see it. y el mundo que está a tu alrededor también va a estar viendo esto. This is what love is. Esto es verdaderamente amor. It's the privilege of putting the gospel on display every day of your life. Es el privilegio de poder reflejar las verdades del Evangelio a través de nuestras vidas todos los días. And to walk with the God who loves you Y poder caminar con aquel Dios que nos ama in the same kind of way. con esa misma intensidad o ese mismo amor. So I want you to be diligent to love one another, and I want you to be diligent to cherish one another. Así que quiero que sean diligentes en amarse, en atesorarse los unos a los otros. Love, many times the words love and cherish come out of the same Greek word. Muchas veces la palabra amar o atesorar provienen de la misma raíz del griego. There are some variations at times, A veces hay algunos cambios, unas variaciones, but largely the context drives the meaning. pero normalmente el contexto es aquel que lleva el significado. But when I'm talking about to love one another, there is that devotion, Pero cuando yo hablo de amarnos mutuamente, estoy hablando de devoción, the devotion of the will. estoy hablando que la voluntad nuestra debe de tener una devoción. And when I'm talking about cherishing one another, Y cuando hablo de atesorarnos los unos a los otros, it involves more of that emotional aspect of it. está reflejando el aspecto emocional de esto, That delight in company, que nos deleitamos en la compañía, the treasuring the uniqueness. a donde atesoramos la singularidad. Both are necessary for a healthy marriage. Y ambas cosas son necesarias para un matrimonio saludable. That sheer devotion to someone's well-being Que tengas una completa devoción al bienestar del otro and that emotional enjoyment of one another. y que emocionalmente se puedan disfrutar el uno al otro. How are we doing? 25 minutes. Well, let's start with the first of those. Well, that's the introduction. Ok, bueno, esto era una introducción, hermano. Estamos comenzando apenas. Entonces vamos a hablar ahora del primero, que es amar. I want it to be theological, Quiero ser teológico, but I want it to be very practical. pero quiero ser muy práctico. And so the first is the command to love one another. Entonces el primero es, hay un mandamiento de amarnos mutuamente. And specifically what we're
talking about here is to be faithfully devoted to the honor and well-being of another. Y específicamente estamos hablando de estar fielmente dedicados al honor y al bienestar de otros. You be devoted to the honor and well-being of your spouse. Tienes que ser devoto al bienestar y a todo lo bueno de tu esposo. Just like God was devoted to the honor and well-being of his creation. Así como Dios estaba comprometido con el bienestar de su creación, That is the way we are to be devoted to the honor and well-being of our spouses. esa es la forma en la cual nosotros debemos de ser devotos de los bienestares de nuestros compañeros. And there's two aspects of love. Y entonces el amor tiene dos aspectos. First, I want to talk to you about faithfulness. Primero vamos a hablar de la fidelidad. And second, I want to talk to you about lovableness. Y segundo, quiero hablar de la amabilidad Yeah, okay. I would- o dejarte amar o ser amado. Okay. Faithfulness is about you being devoted to love somebody, is to be faithful, loyal to the vows. Y entonces cuando hablamos de fidelidad, lo que estamos hablando es ser fieles a los votos que hemos hecho And the idea of being lovable y a la idea de amarnos nosotros a los otros, mostrar amabilidad, is indirectly loving your spouse significa en una forma indirecta amar a tu compañero, by making yourself more lovable. haciéndote tú una persona que es fácil de amar. I'll talk about more of that in a minute. Y en un momento te explico qué es lo que estoy diciendo. But first, I want to talk to you about faithfulness. Primero quiero hablar de fidelidad entonces. The first aspect of to love and to cherish is to love, and the first aspect of love is to be faithful. Y entonces lo primero es amar, y cuando amamos lo primero que tenemos que hacer es ser fieles o mostrar fidelidad. The first sin, let's talk about that for a moment. Entonces, primero vamos a hablar un gran pecado acá, hay un primer pecado. In Genesis chapter 2 and verse 15, En Génesis capítulo 2, versículo 15, we read these words. nosotros leemos lo siguiente. Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to cultivate it and take care of it. Tomó pues Jehová Dios al hombre y lo puso en el huerto de Edén para que lo labrara y lo guardase. The Lord God commanded the man, saying, From any tree of the garden you may freely eat. Y el Señor entonces mandó al hombre diciendo, de todo árbol del huerto podrás comer, But from the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat from it you will surely die. mas del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, porque ciertamente el día que comieres morirás. Then the Lord God said, It is not good for the man to be alone. I will make him a helper suitable for him. Y dijo Jehová Dios, no es bueno que el hombre esté solo, le haré una ayuda idónea para él. So the first command to Adam was to take care of this garden, take care of this place that I have created. Y entonces el primer trabajo que Adán tenía era cuidar el lugar que el Señor había creado. You were to be my vice regent. En un sentido, Adán estaba supuesto a ser un virregente And you need a helper so that you can take care of all of this. y necesitaba una ayuda idónea para ocuparse de todo esto. But the first sin involved the failure to love. Pero el primer pecado involucraba un fracaso en poder amar. Both the man and his helper failed to love God supremely. Acá tanto el hombre como su ayudante, la mujer, fallaron en amar a Dios supremamente. And this is evidenced by not taking care of their God-given responsibilities. Y esto quedó evidenciado cuando no cuidaron las responsabilidades otorgadas por Dios. Adam, you take care of this place. Adán, por favor, cuida este lugar. I don't want you off playing video games. Por favor, no te vayas a jugar juegos de video. I want you engaged in what's going on around here. Por favor, está comprometido o está involucrado con lo que pasa. And woman, I want you to help him.
Y a ti, mujer, por favor, ayúdalo. Take care of the tasks that I have given him to do. Por favor, ayuda a este hombre en toda la responsabilidad que yo le he otorgado. Listen, I know the heart of a man. Ahora, hermanos, yo conozco el corazón de los hombres. I am one. Yo soy hombre. And I see the tendency of my heart. Y mi corazón tiene una tendencia. I think one of the things that men tend to do is to detach. Y creo que una de las cosas que el hombre tiende a hacer es como a desligarse o hacerse hacia atrás. We are tempted to disengage, Estamos tentados a no involucrarnos to go after our own pursuits. y nosotros vamos persiguiendo nuestras propias cosas. God tells Adam, you take care of this place. Y el Señor le dijo a Adán, por favor, cuida este lugar. You engage your mind, Por favor, compromete tu mente and you give your strength to taking care of that which I have placed in your care. y ocupa tu fuerza para poder cuidar el lugar que yo te he otorgado o delegado para que puedas cuidar. So the first sin was a matter of omission before commission. Así que el primer pecado fue más una omisión antes que fue una omisión antes que un pecado de comisión. In other words, the first sin was a failure to love and to cherish before it was a self-serving rebellious act. En otras palabras, el primer pecado fue un fracaso en amar y apreciar antes de que fuera un acto de rebelión egoísta. He was to love and to cherish the creation that God had given him. Él estaba puesto para amar y para apreciar la creación que el Señor le había dado, And for whatever reason, his heart was drawn away from that. pero por alguna razón su corazón fue alejado de eso. And then it became a rebellious act. Y entonces esto se volvió algo completamente una rebelión. So there's elements of omission and commission in that first sin. Entonces acá hay elementos de omisión de la comisión en este pecado. Adam was supposed to take care of the garden and everyone in it. Adán había sido delegado con la responsabilidad de cuidar el jardín y todos aquellos que estaban en él. Eve's purpose was to help Adam take care of his God-given responsibility. Y el propósito de Eva era de ayudar a Adán a poder cumplir todas las responsabilidades que Dios le había delegado To commune with him y tener una comunión con él. and together exalt God and worship him Y que entonces juntos pudiesen adorar y exaltar al Señor and magnify him in a way that could not happen as single. y poder adorarlo y magnificarlo en una forma que no podía suceder si él hubiese estado soltero o solo. So, implicit in the exhortation to leave and cleave in Genesis 2:24 Entonces está implícito en la exhortación de dejar y unirse en Génesis 2:24. is the command to love one another. Está directamente el mandato de amarse los unos a los otros. And such is certainly explicitly commanded elsewhere in Scripture. Y esto se ordena explícitamente y directamente a través de toda la escritura en otros lugares. Remember what Jesus said in John 13:34. Por ejemplo, Juan 13:34, A new commandment I give to you, that you love one another, even as I have loved you. un mandamiento nuevo os doy, es que os améis unos a otros, así como yo os amado, que también os améis unos a otros. That's a profound depth of love. Ese es un amor muy profundo, hermano. To love one another like Christ loved us. Amarnos unos a nosotros como Cristo nos amó Very deep. es muy profundo. 1 John 4:7, Beloved, let us love one another, for love is from God, and everyone who loves is born of God and knows God. De la misma forma, primero Juan 4:7 dice, amados, amémonos unos a otros porque el amor es de Dios y todo el que ama es nacido de Dios y conoce a Dios. And so there are certainly implications for marriage. Y aquí hay implicaciones para nuestra vida matrimonial. If there is ever a relationship in your life that loving like this should be true of, it's your marriage.
Y si hay una relación en nuestra vida donde verdaderamente deberíamos amar en esta forma, hermanos, en el matrimonio. Faithfulness. Fidelidad. Ephesians 5:3 says this, Efesios capítulo 5, versículo 3 dice de la siguiente manera. but among you there must not even be a hint of sexual immorality, Pero entre vosotros no debe de haber ni siquiera un asomo de inmoralidad sexual or any kind of impurity. o cualquier tipo de impureza. These are improper for God's holy people. Esto no es propio del pueblo santo de Dios. Faithfulness is necessary. La fidelidad, hermanos, es necesaria. It's what God wants from his people. Eso es lo que Dios espera y quiere de su pueblo. This is what the book of Hosea is all about. Eso es lo que el libro de Oseas es al respecto. God does not want sacrifice El Señor no quiere sacrificios or the things that belong to you. o las cosas que son tuyas o te pertenecen. He wants loyalty. Quiere lealtad. I desire loyalty Yo deseo lealtad more than sacrifice. más que sacrificios. That's and we all recognize this, right? Y obviamente todos reconocemos esto. Even though mankind has fallen, Aunque la humanidad ha caído, we all want fidelity todos queremos fidelidad. in all of our relationships. Y queremos que todas nuestras relaciones tengan fidelidad. We want fidelity in our marriage. Queremos fidelidad en el matrimonio. Nothing strikes more pain than infidelity. Nada puede causar más dolor que la infidelidad. Whether that's a betrayal in the marriage relationship, Si eso, por ejemplo, es una traición en el vínculo matrimonial, or whether that's a infidelity in a business relationship, si hay una infidelidad, por ejemplo, con algún compañero de negocios, or among friends, o te traiciona tu amigo, we want faithfulness. nosotros queremos fidelidad. And when it's not given, when it's properly expected, Cuando no se nos da o cuando no esperamos en forma correcta, it is very painful. es muy doloroso. God wants faithfulness. El Señor desea la fidelidad. So faithfulness is going to be necessary for you to experience God's best and fullest blessings in your marriage. Así que, hermanos, la fidelidad es necesaria para que tú puedas experimentar las mejores bendiciones de Dios en tu matrimonio. That's the beginning point. Ahí comienza todo, hermano. That's what you vow. Eso es el fundamento, eso es lo que tú hiciste como un voto. And then your spouse goes and builds life upon that vow. Y entonces tu esposo, tu esposa debe de construir toda una vida en base a esos votos. And when that is not granted, Pero cuando sucede que eso no ha sido provisto o no está ahí, marriages struggle. entonces el matrimonio va a comenzar a tener turbulencia. And it's a shame to go through life Y es una pena, es una vergüenza atravesar la vida. just trying to establish this minimal amount of relationship. Es una vergüenza o una pena que vayamos a través de nuestro matrimonio en la vida únicamente esperando que se pueda poner lo más básico de la relación. I see people struggling with this throughout their life, Yo veo gente luchando a través de la vida. whether it's faithfulness in adulterous relationships, Esperan fidelidad cuando ha habido una relación con adulterios, pornography, cuando hay pornografía, emotional affairs, cuando tal vez la persona ha tenido una aventura únicamente emocional. those who struggle in those areas, Todos aquellos que están luchando o luchan en estas áreas, their marriage never gets above square one. su matrimonio nunca tiene la capacidad de subir del primer peldaño. Unquestioned fidelity is where the marriage begins. Entonces, esa fidelidad que es incuestionable es a donde nuestro matrimonio debe de permanecer o estar. And then that is where the family is built. Y nuestras familias son construidas encima de esto. And so it's very necessary that faithfulness is
necessary for you to experience God's best and fullest blessings in your marriage. Así que, como dijimos al inicio, la fidelidad es necesaria para que tú puedas experimentar las mejores y las más completas bendiciones de Dios en tu matrimonio. And faithfulness is necessary to raise godly offspring who are secure in their home. La fidelidad es también necesaria para que tú puedas criar hijos piadosos que puedan estar seguros en sus hogares. We are spiritual beings. Hermanos, somos seres espirituales. We build our lives on that which is secure. Nosotros construimos nuestras vidas en aquello que es seguro. Divorce and infidelity are epidemic in our country. Por ejemplo, la infidelidad y los divorcios son una epidemia, una pandemia en el país. And let me tell you what happens to children in these settings. Y ahora, déjame explicarte qué va a pasar con un hijo en este contexto. Children are growing up, they're trying to find what is solid in life. Entonces los niños comienzan a crecer y andan tentando o buscando a ver qué es sólido en su vida. And if dad's love for mom isn't secure, Pero si el amor de papá no es seguro con mamá, then dad's love for me isn't secure. de la misma forma el amor de papá por el hijo tampoco es seguro. Because I just showed up later. Porque simple y sencillamente yo aparecí tarde. If mom isn't devoted to dad, Si mamá no tiene devoción por papá, mom's not going to be truly devoted to me. tampoco mamá será verdaderamente devota conmigo. And where there's a divorce or where this, it doesn't even have to be a divorce. Y bueno, no necesariamente tiene que haber un divorcio, hermano. Where the fidelity in the marriage union is questioned, Cuando la fidelidad en el matrimonio en sí está siendo cuestionada, children cannot find something solid to build their life upon. los hijos no tienen seguridad, no tienen un cimiento estable sobre el cual ellos ir creciendo su vida. So faithfulness is necessary to raise godly offspring who are secure in their home. Así que la fidelidad es también necesaria para que podamos crear hijos piadosos que se van a sentir seguros en casa. And faithfulness is necessary to eliminate the blockades to your ministry as a couple. La fidelidad, hermano, también es necesaria para eliminar los bloqueos que los ministerios tienen como parejas. If you're always struggling in the fidelity department, Si tú siempre estás peleando o teniendo problemas en el departamento de fidelidades, your marriage can't really be a vehicle for gospel witness. tu matrimonio nunca será un vehículo para testificar del evangelio. So faithfulness begins, well, what time is it? Huh? Yeah. We're going to take a break. Ok, vamos a tomar un receso, vamos a hacer una pausa. I will stay on the clock as best I can.